atu foi i le tapuaiga a le atunuu faafofoga mai o tala mo lau faafogafoga mai Talatumua. Tapa e Vasa Collins se suesuega i le maliu o lona alii Faanana Collins. O le aufaipenefiti e faasala i pepa e faasoa ai tupe e tauau e le mafai ona totogi ai fale. Taaloga aveesea i le lakapi a Niu Sila le faailoga o le Ineos ma toniga a le Peauli. Ia faafofoga mai i le faalauteleina o nei tala mo lau nofo tapuai mai foi. O le faletua o le falepule o le Greens ua maliu Faanana Efeso Collins ua ia tapaina suesuega e faia i lona maliu ma ia tuuaia ai i latou sa faamaopoopoina le faamoemoe sa auai i ai i le taimi sa le i faasaoina ai lona soifua e pei ona lipoti ai i le Leitio Niu Sila. O Faanana sa maliu ia Fepuari o le tausaga ua mavae ina ua oso lona fatu o le sailiga seleni a se faalapotopotoga mo fesoasoani i le Pyramid i Aukilani. O ia faatasi ma isi o suafa logologoa sa faaalu i le taeao i se taufutuliga suetupe ma ni pakete vai mo le faalauiloaina ai o le suāvai mamā i le Pasefika mo le faalapotopotoga a le Child Fund. O le Aso Lulu, sa faia ai se koniferenisi o le Pulega i Faamasinoga Faapitoa i Aukilani a le Auckland Specialist Courts and Tribunals mo le tilotilo i ai pe faia se suesuega i le maliu o Faanana. Taalogo ai o lona faletua Vasa Fia Collins i lea iloiloga. E tele ni fesili o siomia ai le mea sa tupu mai e uiga i le maliu o lona alii. Ma ia taua ai, e leai sona tutunuga, sa faia mea uma e mafai ai ona puipuia ma laveai ai o ia, ma ia tapa ai ni fesili e le o talia e faailoa i se suesuega faafomai i lona maliu po o le coronial inquest. O le loia o Tulai mo Vasa Collins, Doctor Max Harris, sa ia faailo, o lo o latou umiaina ia ata ma faamatalaga tusitusia e molimau e faaono faasusulu ai le malamalama i nei le mautonu. Faaalia e le tamaitai fomai faapitoa e suesueina maliu lilo Coroner Janet Anderson, sa le i ai sona silafia o lo o i ai nei ata ma molimau, ae faatoa ia iloaina ina ua faatoai le talosaga. O le loia o Tulai mo le Faalapotopotoga a le Child Fund, ia Tania Coatley, ua ia faafetaia lea faaiuga a le Coroner e vailiiliina ia nisi o faamaninoga, ae atoatoa le latou talitonuga o fuafuaga uma e totoua ai mo soifua maloloina ma le saogalemu sa faatinoina uma i le aso sa maliu ai Faanana. Ae o le taimi nei, o le sui muamua o le Olopeleki Maori e tetee i tui puipui o le Koviti, sa ia luitauina lea tinā faanoanoa Vasa Fia Collins i fafo o le fale faamasino. O Shane Christie, sa avea foi ma le sui o le Olopeleki 7 a Niu Sila faapea le au a le Crusaders ma le Highlanders, sa ia fesiligia ia Vasa e uiga i lona lava manatu masalosalo o le pogai o le maliu o Faanana. O Vasa Collins sa ia tali fesili fafo o le fale faamasino a o i ai ma Christie, e pei ona lipotia e le leitio a le Newstalk ZB. Ma fesili ai Christie iā Vasa pe sa i ai se upu i totonu o le fale faamasino sa faalogo ai i se avanoa o le tui puipui sa mafua ai le maliu o lona alii. Lipotia ai e foliga mai sa le i lelei se faalogona o le faletua i lea taimi ma ia tali filemu ai, e le i talanoaina se tulaga, ae tali ai lea tama i ni faamatalaga avesese e uiga i manua ona o tui puipui. O le soa taitai o le patia le Greens, Marama Davidson, sa tu faatasi ma Vasa e lagolagoina o ia, sa faaui lavea ma fai i ai, e le o se taimi talafeagai lea mo se ituaiga o fesili, ona o lo o filifilia o se aso tigā mo le faletua o Faanana. Ae sa logo e Christie le lomiga a le Herald i le taeao nei, e le o faanoanoa ai i lana fesili sa faia, ae pe sa le i fiafia ai foi ia Vasa. Ua faitoaina le Minisita o Leoleo Mark Mitchell ia le taiulu o le loku o le Destiny Church o Brian Tamaki e tusa ma tana tusitusiga faaoso le fiafia uiga i le asiasiga a le Palemia Christopher Luxon i Initia talu ai nei. Sa faasoa e Tamaki ia le ata o le Palemia o fusi lona ulu i le ie fusi faa-Initia ma ifo i le taimi o lana asiasiga i le nofoaga tapuai o le talitonuga a le Sikh a le Gurdwara Ragab Ganji Sahib i New Delhi. Sa tusi ai e Tamaki i luga o lana tusiga o le upega o fetusiaiga a le X. O le ifo i lalo o Luxon i Initia, ua le na o se faiga faasui o Malo, ae o le siilima faaleagaga. Ma ia taua ai o Initia e le o se faaola, ua le o se taitaiga lelei, ae o le faalata. Ae sa tali ai le Minisita o Leoleo iā Mitchell i le tusiga a Tamaki ma fai i ai e faatagata matua. Ma ia taua ai o le taulaia o tagata e toaitiiti mai ituaiga o tagatanuu i Niu Sila nei. E foliga mai o se taaloga lea iā Tamaki Ma ua le o se amio foi faakerisiano pe o se amio a tagata Kiwi. O Luxon sa i ai Initia mo talanoaga e tulei ai se maliega o le saolotoga o faatuaiga i le va o atunuu e lua. O le a faia fonotaga a Vaovasa ma Winston Peters taitoatasi ma isi minisita i le isi vaiaso a sau e faasoa i ai faamatalaga faalilolilo mai ana fonotaga ma sui o le Malo o Amerika i Washington DC. Ae le i faia sana faamatalaga faalauaitele, sa fono ia le Minisita o le Vai Fafo ma le faufautua o le puipuiga aoao a Amerika Mike Waltz ma le failautusi o le State Marco Rubio, faapea ma le faatonu o le Ofisa o Fesoasoani Faavao Malo Peter Marocco i le vaiaso talu ai i Amerika. O mataupu tau tupe totogi faalafoga i oloa e faaulufale atu i Amerika ma fesoasoani a Amerika i le Pasefika ma tupe faaalu i le saogalemu ma puipuiga faafitafita sa lautele i ai talanoaga. Ae sa logo e Peters i le Leitio Niu Sila a o lumanai nei talanoaga e manao e faalogo i le mea e manao ai Amerika ma se faamoemoega mai le paaga a le Faalapotopotoga Atunuu e lima ua iloa ai o mata e lima po o le Five Eyes. Ae maise ai lona lagolagoina malosi o le faaese mai o Niu Sila mai tupe totogi faalafoga mo oloa e faaulufale atu ua tapa nei a Amerika ma faamanino i ai le manaoga o le faaauau o fesoasoani a Amerika i le Pasefika. Talu ona toe taliu mai i le faaiuga o le vaiaso o lo o aloalo lava Peters mai le talanoa i mea sa talanoaina i lana malaga i lona faaalia e manao e muamua talanoaina mai isi sui o lana Kapeneta. Sa faamaonia e Peters i le Leitio Niu Sila sa ia tuulima atu i le Palemia Christopher Luxon ia se lisi ogaoga o fonotaga ae na te le i atoatoa ona talanoa tuusao i ai ona o nisi o faatinoga o lo o auai. O tagata e maua penefiti e faasalaina i le ave i ai ia pepa faapitoa e faasoasoa ai a latou tupe maua po o money management card, o le a le mafai ona totogia ai tupe totogi o fale e pei ona faailoa ai i faamaumauga a le Malo ma tuuina ai ia i latou se tulaga lamatia o le leai o ni fale e nonofo ai. O ia faasalaga mo tagata e maua penefiti sue galuega e le usitaia faatonuga a le Matagaluega mo penefiti, o le a alokaina ai le afa o latou tupe maua po o penefiti ia i nei tupe o tupe, pepa o tupe totogi ma le mafai ona faaalu i totogi o fale. Ae i faamaumauga a le Matagaluega o Atinae Lautele e pei ona lipotiina ua faailoa ai, o le tagata e feoloolo le penefiti e maua ua maea lava ona faaalu le silia ma le 53% o latou tupe maua i totogi o fale. Ma e ui lava o le aofaiga o tupe maua a le au penefiti ua siitia i le 3.8% po o le $18 lea i le vaiaso, ae o lea siitaga ua maui i le 0.5% pe a tilotilo i ai i le taugata o le soifuaga ma totogi o fale. O nisi e faamoemoe i nei penefiti sa talanoa i le Leitio Niu Sila ua latou lagona ua faasalaina i latou e le Matagaluega ona o le matitiva ma nei suiga o le a faigata ia i latou ona toe taliu i galuega. Ae sa faaalia e le Minisita, e le o le tulaga lena o lo o i ai, ae o pepa talatupe e pau le taimi e faaaoga ai, o se faasalaga lea pe afai e le tausisia taiala a le Matagaluega. Taaloga ua iu ane lava ina aveesea e le lakapia Niu Sila le faailoga o le kamupani a le Ineos mai i ofu taaalo a ana au lakapi i le silia ma le masina talu ona latou suina lea kamupani. Ia Fepuare o le tausaga nei sa faatoai ai se su o le lakapi Niu Sila faasaga i le kamupani suauu ma penisini tele i le Kelope i Peretania. I le tulaga e pei ona latou taua ai, o le solia lea o le maliega mo le lagolagoina o le lakapi Niu Sila. Ae ui lea o au lakapi te toafitu a lima tamaitai i le All Black Sevens ma le Black Ferns Sevens, sa faaauau lava ona i ai le faailoga a lea kamupani o latou ofu taaalo. I le vae o le taamalasaga a le lalolagi i Vancouver i Kanata, i le vaiaso e tasi mulimuli ane talu ona faamaonia le su a le lakapi Niu Sila. A faaalia ai le lakapi Niu Sila e le i lava se taimi e tapena ai ni ofu taaalo mo le taamalasaga i Kanata, ma faia le faaiuga e lē kavaina foi lea faailoga. Ae ua faamaonia nei ua aveesea uma ia lea faailoga ma toniga taaalo uma a au lakapi Niu Sila, e aofia ai ma le vae o le taamalasaga taitoafitu i Hong Kong i le faaiuga o le vaiaso nei, faapea ma le taamalasaga faavao Malo a au tamaitai taitoa-15 a le Pacific Four Series ia Me. O le a le toe i ai foi lea faailoga i ofu taaalo o le All Blacks i taaloga e tolu ma Farani i Niu Sila nei ia Iulai. O le faiaoga lagolago o le Manu Samoa o le taamalasaga o le ipu o le lalolagi o le 2023, Andrew Goodman, ua auai atu nei i le vaega o faiaoga le Leiona a Peretania mo le latou taamalasaga ane i Ausetalia i le tausaga nei. O le faiaoga faauluulu o le Leiona ia Andy Farrell, Sa faalagolago i le la sootaga ma Goodman i Aealani e filifili ai i lana vaega o faiaoga. O Farrell, o le faiaoga faauluulu a Aealani a o avea ai Goodman ma faiaoga o le laini e tua. O Goodman sa avea ma faiaoga o le au a Tasman i New Zealand nei, ma auina atu ai e fesoasoani i le au a le Manu Samoa i le 2023 i le taamilosaga i Ipolelagi, ma e na o ia se faiaoga mai se atunuu i fafo ua aofia ai i le vaega o faiaoga a le Liona a Peretania. Ma le kalapu soka a le Auckland City ua faataotoina e le i lalo ifo ma le 6.25 miliona tala e maua le taamilosaga volipo o le lalolagi a kalapu soka o le tausaga nei. O lea kalapu soka a Aukilani ua fai ma sui o kalapu soka a le Oceania mo lea taamilosaga e faia i Amerika le 32 kalapu soka o le a tausilio ai. O kalapu e manumalo mai ai e oo atu lava i le 218 miliona tala e latou te mauaina e pei ona folafola ai e le FIFA. Sa folafola e le FIFA i le amataga o le masina nei le aofaiga o faailoga tupe e 1.74 piliona tala mo le taamilosaga e faia ia Iuni ma Iulai. Ua faataotoina e maua ai e lea kalapu i Aukilani ia le 6.25 miliona tala i le auai i le taamilosaga, faapea ma se faailoga tupe e 2.5 miliona tala i so o se manumalo e latou te mauaina. Tala na o lenei aoauli, agalelei leisileisi, manuia le aso.